I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa chem wa chah tynyap wei chah pamtkut i met ka nong ak film namo ka actress kawa na Italy. Tæ ka yi ka katæ ka actress, wei ki yi ki kiwa em kti wow tynyap dushman ya ka kamtæ. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ ym pynlut por de i, u sdang bait i direct cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniaw ma i jia wa sniaw parsneh, wa chem ya kawi ka kynthai ka wym tipmit kawa da chah pamtkut ha Northern Italy. Wei kamwa man katæ da tipmit ki ya katæ ka kynthai kam ka manbei kawa 26 snem i rta kawa na Italy. Wei toh leh ka nong ak film XXX, namo ka porn actress. Uwa em kti wow tynyap ya ka da phone ne pynbiej u ka deiwa akam u photographer, wei da phla u leh yei tæ wa leh u waroh, hei wa nyngkong da tynyap u ka dep tæ thap u ka hapoh fridge, hachwa u li noh u ka chapoh khloo, wei da pynemkam u leh pynda ka phone wa ka kari yong ka hi. Ha katu ka sngi Blai ka 20 tarik yong uni u bnai wa le, uwi na ki nongchong chnong ka Palin di Borno, da yoo u ya soo tylli ki plastic rong yong kiwa da noh kam ki jhep, hajan u sarok namo hilly road hapyrdi ka Brescia wa Bergamo, wei kitæ ki plastic phær ki na ki plastic jhep wa jooh noh khlem akor ki bru man ki por ha itæ i thaw. Kamtæ utæ u bru da rai u wow wai ya kawi na kitæ ki plastic. Kamtæ, marsien wai u ya kawi na kitæ ki plastic, da chem u da ka kti. Hanpa ya kitæ ki plastic bag kiwa da noh ha itæ i thaw, em ki da i met yap yong ka kynthai kawa da dep pam 15 tkut. Ya itæ i met yap da noh hajan kawi ka chnong wa rap man nongkhyndong ha Italy, wa em 75 ngut ki bru ha Alps Val Camonica Valley ka Northern Italy. Katæ ka kynthai em ko 11 tylli ki tattoos ha i met yong ka iwa pynsuk wow tipmit ya ka. Ki pulit da pynlait ki ya ki dur tattoo yong ka ha internet, deiwa ngait skhem wa daw em wa tipmit ya ka. Katæ ka kynthai em ko leh ya i dur thoh u leopard, namo leopard print tattoo hadien yong ka na liang timun, iwa da khlan bha u viral ha ki social media. Hadien chi tayaw, da tip tikna ya ka, wei ya uwa em kti wow tynyap ya ka da chah kem u ha ki pulit. Katæ ka kynthai toh kawa da tip kam ka Carol Maltesi, kawa khut ki leh kam ka Charlotte NG ha ka porn industry. Utæ uwa em kti wow tynyap ya ka da lai mih u cha police station yow e yutip chaphang wa wiar katæ ka actress, tangwa da poi pathan chei khana lut u yeiwa da leh u waroh. Katæ ka actress toh kawa da em khon uwi, wei toh leh uwa dang 6 snem i rta. Kani ka manbei sah ko ha Rescaldina wa em ha i bynta ka Milan City. Naduh u snem 2018 haduh u snem 2021, katæ ka manbei kreh ko kam ka sales assistant ha kawi ka dukan fashion ha Milan, tangwa da sdang ko u pynlait ya ki film XXX namo ki porn videos, heipor wa em ka lockdown. Neitæ won da psiah ko full time ha ka porn industry. Utæ uwa em kti wow tynyap ya ka da tip ya o kam u Davide Fontana uwa 43 snem i rta, uwa sah wa chong hajan yung yong ka namo u neighbors yong ka, wei toh leh u partners wa rim yong ka uwa kreh ha bank. Kamwa man katæ da em u ha kti ki pulit, wei ka takit wa bniah dang lai ko chakhmat. Kani ka manbei da ak ko ya ki film sih, film khlem akor, namo ki film porn, namo ki XXX movies, boi neitæ i daw chah pynchitom ko kamtæ. Tangwa la kat wa man ka pli leh, manda poi ha kam utæ u pud wa chah tynyap dushman, wei chah pamtkut na ai tæ sniaw war ai bait ya ka, sa iwi leh toh kawa da em khon, wei u khon yong ka leh toh uwa dang khian i rta. Dei yong bru na ai tæ ym em kyntien de wow ong, sah sa i bichar yong utai na jrong donhi. Tæ du kini donhi kiwa kwah u pynsniaw cha phi, i khublei ya phi waroh, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.